Eh, sempre con la Buona Ciao, un piacere. Ciao. Posso vedere?